E le so ona te tala ina au afa ta mali. Se vanga nā lava tūlanga ma wha moe moenga maungalulunga. Ai ao o fui na wha eva ma wha sawi malai. O na wha pēr leo upu. Se leiti oa. O le lafi a tonga usi. A wafo e wa matua i usi ma me mea i lalo tō whanga o le toi ina ma le lo matua. O le whapono pono mo aso maurulunga. Ma aso whaitau wina o le atunuu mai tū malo ma fioanga. E longa ie, e longa fo i whaalave lave e whaonga iai. E pei e fōlinga mai e whaai longa whaalave lave. Ia, tai pei fo i o le masani ai tātou le soifuanga. O lo tō soifua ma o wola i o le whaai longa tangata tulo o se upu e whaafai ngofie. Pei tai e su malona sa ili mai. Wa le whaapena. Nei tala noa ai le apostolo Paulo i le tusi e lua Filipi. A le whai upu e fitu whai mai. A ua sasaa o ia e ia lava. Ua whai ma winga o le polonga. Whaapei o whanau o tangata. Ua sasaa. Lona winga. O le ai ase mea o tutoe. A whai o se pakeke vai. A e sasaa ina. O le aise mea. Ioe. O le ai ase mea o tutoe a Yesu. Na alu ai le koluse whaapei o se polonga. Na whaatau ngā ina. Na whaati ngā ina ina. Ona o lea. Ona o lea lofa. O le ngata lai lona maliu. A ua o ai le neifi au. O lona anga lofa mamana. Na malanga ia le tupo whanoti e tango au. Ai tau watu le li. O laenga lue mai vele talaola po panga mali. Ona whai mai leo le li. Sau ina alu e momoli le sa vali le taua itu. Ai whai mai le li panga mali. A whawhi wheo no wanu e pu lo titi. Whai mai whanoti. E le tā ua le titi. A ia o le whea. Samoa. O te vai vale. Ai o te au ngō fie mo moli le whea a Yesu. Pe mati e fo i le lau mea i le vasa. E le mapu ai lau tau alanga wā o le fina ngano lea o Yesu. I lona ata o le anga alofa mamana. Ua sufi ai lo vai vai. E tusi malangi se pese. E wha matala ai le ata lea. Tau te sila sila mai ai. A wha maila Yesu. Mo le lalo langi atoa. Lona winga. E le o wha pito le fina ngalo o Yesu. Mo ni nai tangata. Mo le lalo langi atoa. O le whai ungo le neiva yaso Samoa. O le a whapea o na tatala ai ia se pese ua o tusiina malangi e whamatala wili ili ai ia le ata o lona anga lofa mamana. Whatasi ai maana polo misi mo i tātou umalama tātou te whaalo alongia le ata o lona anga lofa.
ia e le mole ave feau. Ai mole ana le feau. Fa moe ia o ngā lea whātunga mō lau whāfonga e maise o lau sila. Ia e mō le tātou savalinga. Wā mo leo toi whaingo whiene i aso. Ua sua o ale tai. Ua mo lei longa se whamai, mo lei longa se whawhitauli. O maona a o ina i tātou. E ana fionga pa ia. Manuia lau whafonga, manuia lau sila. I se tau mwhainga, mai lo apostolo, whatau wā o Yesu, lea ngā lofa mamana. Soifua, ma ia manuia.